yog fiab khau los, fiab khau, fiab neeg, fiab khau yom. Fiab khau rau neeg xiam na. Khau noog, khau maj khau noog ces yog fiab li no lawm. Leej twg tsis paub ces tuaj saib no na. Khau maj, khau maj khau ntuag koj. Tsis muaj ntuag ces siv khau maj yom. Khau maj khau ntuag no. Cov no mas tseem tseem cov, cov no lawv twb muab kwv tau lawv tias ib pawm ob pawm. Dhau qhov no ces ua tiag. Twb dhau qhov maj los ua cov ntuag. Txiav kiag ces muab qhov no ua kiag. Qhov koj tseem fiab qhov ntxiv los? Tshuav ib sab yog. Txaus kawg, qhov koj thiab qhov no ntev yam xwb, koj tsuas piv pem no. Peb Hmoob txoj kev cai, muaj ib tug neeg dua toj yog tsis fiab sab khau no ces tus ncaim mus yeej tsis muaj khau rau no lawm, lawv hais no lawm. Yog, mus txog pem roob kub hnyiab daim kub nyoog ces tsis muaj cov no ces pom quav ntseej chob chob ko taw no. Ib thi fiab, tsis paub ces ntsia no. Vib thi hiab yog tias yus tsis tau paub ces kuj nyuaj kawg na, yog paub ces fiab zoo li no. Thaum yus tsis tau pom lawv fiab ces nkaus nyuaj kawg, pom kiag nkaus li nyuaj plaub leeg diam na. Kuj ngaij kawg tab sis kuj hiab tsis tau li thiab. Tseem ceeb yog yus tsis tau paub thaum lub hauv paus na yom. Yus tsis tau paub lub hauv paus ces yog li cas rau li cas, yus paub kiag ces nkaus li kuj tsis nyuaj thiab. Yog. Khau maj khau ntuag. Lawv ib txhia lawv fiab tau cov uas zoo nkaus li ua lub hau kauv kauv rawv thiab sub na puas yog? Cov ntawd mas yog nws tseem nyob tus ntoo tawv tawv. Lawv yam yus tawv ntoo maj lawm. Cov no mas puab twb muab ua ntuag lawm. Lawv twb muab ua zoo koj, nws twb muab zas, nws twb muab ua hlua ces cov no ces ua xov thiab ua tiab ua tsis tsho xwb. Cov no yuav ntawm Hmoob los yuav ntawm Suav thiab? Hmoob xwb hos, Suav muaj na, Suav ua tau thiab no, Suav ruam thiab. Suav muaj, Suav cov Suav ua zoo. Suav mas lawv yeej ua tab sis lawv ua cov lawv pham tiaj mus rau hu npej tshiab yom. Laib tus maj ces muab zaws teb ntawm tus maj tau ces mas koj coj los ua, cas muag ces koj mam coj los ua txoj xov no. Ces cov no twb yog qhab tos thib ob. Cov no tsis yog cov lawv muab hau tag lawv mam li ua, coj los ua tau no los? Cov no lawv muab cov ntoo maj ua na. Maj yog maj coj ntuag maj yom. Muab maj ces muab maj laws coj los hau tso koj. Hau mam li coj los ua no yom. Maj mas thaum ub puam cov laus cog cog coj los ua hlua hneev xwb, ntev kawg tsis tau puam maj li. Maj thiab xas ces zoo yam lawv tias puam maj no kuj hais tias yog xas thiab no thiab yom. Nplooj zoo ib yam ne yom. Kuj zoo ib yam tab sis mas maj muaj qhov saib zoo nws muaj qhov ib nyuag txawv, saib tsis zoo ces yog ib yam ib tug. Ua na. Yog tam no kuv tab tom ua tas zaj tas zog. Nej tseem ua qhov twg dab tsi ntxiv no? No ces tseem muab nws sib cig tag lawm, muab lauj rau ces thiab khau dua los? Ua tau ib txoj ib txoj ces yuav coj los hiab tod ne. Tsis tau txaus yom? Tau txaus ne, tau ib sab tshuav ib sab ne. Ub, kuj siv hlua maj ntau kawg thiab nawb, hlua maj hlua ntuag. Muab muab maj coj los ua ces mam tau ntuag los. Yog li ntawd mas. Cov no lawv hu ntuag na yom. Maj mas nws tseem nyob rau ntawm, maj ces tsob ntoo yom. Ces muab txiav tau mas coj los laws, laws ces mas coj los ua cov ntuag no ne. Tej no hnov cov laus piav yus mloog xwb, muab maj coj los ua ris tsho hnav cov laus mas yeej yog keej kawg nkaus lawm. Thaum ub cov laus nquag thiaj li, yog nquag thiab yog paub vib thi ua thiab thiaj li ua tau na. Txhua txhua tus tib neeg peb Hmoob, kom muaj ib tug nce hauv toj 120 xyoo lawm, yeej tau ua li no rau txhua txhua leej thiaj muaj khau rau na. Cov no ces khau maj khau ntuag mus tsuj tau kaj ntsis pes kab no no, cov no no mus tiv. Tau kaj ntsis pes kab no. Daws nyuaj tshaj, daws nyuaj npaum no mas tau coj los fiab sab khau zoo li no. No yog khau, twb fiab twb tau ib sab, tshuav sab no tseem tab tom fiab tas zog tas zog. Koj twb tsis tig mus mas koj muab na, tau ces yuav li. Ua kom xaus kiag koj ces rub kiag nqaim. Thiab ntxim tau thiab nawb. Li no xwb ces nyaj tau thiab. Cov no xwb faj na. Tsis xav xwb faj ces cov no loj loj loj. Tag kis qhuav txwm los tsis tau. Tag kis zais kiag. Tag kis zais kiag thiab. Tag kis qhuav txwm. Ces tus no, yog muag ya lawm. Yog muag ya ces tsis ua lawm, khi pob caus thiab. Li no xwb ces tau na, ob sab puav leej tau tag nrho, khau maj khau ntuag. Li no rau nej sawv daws saib xwb, tsoom phooj ywg sawv daws na. Sib ntsib dua lwm zaj dab neeg lwm daim video.